Jack! Wake up! Jack! Jack, no! Don't go! Don't go, Jack! Wake up! Dragi gledalci, dragi gledalke, danes vam bova z Dejanom Bgaja predstavila džunglino glasbeno kolo, ki je sestavljeno iz dveh različnih pesmi. V glavnem, tu imamo dve pesmi. Tu je žanr, rock, pop, narodnozbavna, karkoli. Tu pa imamo dotično pesem, ne vem, od Modrijanov, ti moja rožica, in to moramo spraviti v tehno. In zdaj, da vidimo, kako bo to nama z Nikico šlo. A si pripravljena? Veš kaj, zato ker sem gentleman, bom prvi jaz, v redu? Absolutno. In naj moje kolo, džunglino kolo, glasbeno kolo sreče zagenerira na 3, 2, 1, zdaj! Torej, jaz imam rock'n'roll, pa Titanica, ne? Torej... In greva na lokacijo. 3, 2, 1. Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know you. Go on, go on. Ej, jaz sem se počutil ko Leonardo DiCaprio. Jack, zdaj igrajmo ta prizor, jaz se potapljam, kao umiram. Jack! Wake up! Jack! Jack, no! Don't go! Don't go, Jack! Wake up! V glavnem, ja, tako smo se počutila v najini novodobni verziji Titanica. In kak se tebi zdela moja, kak se to reče? Transformacija. Ja, pa da zmešaš... Miks. Po domače, ne? Miks rock'n'rolla pa Celine Dion. Pa ne je bilo loše. Pa tako, ne? Pa tako. 3 do 4, ne? 4 ti dam, ajde začetek za motivacijo. Zdaj pa še mene zanima, kam imam jaz. Daj greva skupaj. Ok. 3, 2, 1. To je 100-krat bolj za mene, kot prejšnji. Meni je fajn, da Jaz bi pil ne bom preveč vesela, ker ne vem, kako bi bo šlo, ampak... Torej ti boš pela na neki... Slovenija, Slovenija, tako lepota tvoje. Torej na balkansko melodijo boš pela najlepši slovenski tekst. Tako malo bi po mojem mogel biti slovenska himna in upam, da bomo to kvar spremenili. To je pa res, jaz se pa s tem popolnoma strinjam. To je tako lep komad. A si že kdaj pela novo v Sloveniji? Ja sem. Si? Top. Torej, boš se dala v nošo? Ne bom se dala. Si že bila kdaj v noši? Ne, nisem pa. Avo boš si že imela na glavi? Tudi ne. Ok, to bomo vse spremenili. Boš še enkaj prišla ti k meni v šolo, te mi je zrihto, da boš prava. Hej! 3, 2, 1. Poznata, to je prevara. Slovenija, odkot lepote tvoje, pozdravljamo te iz srca in srečni tu smo doma. Ej, Nikica, jaz mislim, da ti tole tvoje gčipe, tvoje prekmurščine, to moraš čim prej omaknati in poješ sam še te naše Avsenike, pa alpskega, pa Miheviče. Na balkanski. Ne, kar slovensko. Kar original. Jaz bi tebe dal v nek kvintet, v nošo, kjer bi te jaz ob klarinetu spremljal, ti bi pa pela te sopranske, kako lepo da Avsenika. Nabrala bom šopek cvetja, pa take, ne? Poglej, jaz bi probala vse. Glasbe ne poznam meja, zakaj pa ne? Oklavnem, zdaj pa dovolj tebe, zdaj pa greva spet k meni. Smo pripravljena, 3, 4, zdaj, hopa! Torej, country, to je v bistvu ameriška narodno-zabavna muzika, ne? Taylor Swift bi tudi bila včasih country. Ne, torej, mislim, v Ameriki je country tako pri nas Avseniki, ne? Po moje, meni je country full pol pa Eminema, ne? To sem pa poslušal kot mali pubec. Zdaj ti boš repal njegov tekst na country muziko. Torej, na country muziko jaz bi izbral onega. To, tega bi izbral. In jaz bom mogel Real Slim Shady, yo, Strofi Joe, ne? Ti si mogel? Real Slim Shady, turn
pa šlo. Ja, ful tako. dobro. Tako da, Jaz greva, kar 3, pogledala, 3, 4. 2, 1. Wow! I'm Slim Shady as the real Shady. All the other Slim Shadys. So on the real Slim Shady. So Jo, sem jo že gorišek, doma sem jaz druž, pa sem delal tam v jam, zdaj pa delam na fuš, imam 2 otroka, ženo in psa, to nisem gostil, nisem zraven doma, jo. Si že ven, veš? Ja, Že sva prišla nazaj. mislim, jaz imam tisto, Ja, veš, jaz... ful ti je dobro šlo. A je bilo rejo, ne? Ja, super si bil. ampak- Si predstavljaš Josh Turnerja, kak repa tekst od Eminema? Koga? Josh Turner, tako poje ta pesem. A originalno, ne? ja, sem zdaj enega Slovenca, neka Štrnerja. Ne Wernerja, ne Wernerja. V glavnem jaz ne bom več repel, jaz grem kar nazaj v Slovenijo, kar v Laško, moj rodni kraj, kjer se pije dobra pijača. No, mene pa zanima, kam pa jaz zdaj imela. Tele 3, Jaz bi ti dal, 2, ne vem, 3. 1. Hoj! Čekaj. Prolječe na moje rame slječe! Veš, zakaj imam jaz ta band rad? Zakaj imam jaz Bijelo En aplauz Dugme za rad? tebe! Hvala lepa! Ker imajo naslov, ko one svoje najbolj popularne plošče, tako eno žensko v zeleni majici kozize kaže. O, sem da je ženska, pa sem da so si Ja, ne, pa je to valjda. to. V glavnem, kako boš pa ti to odtrepirala? Ne vem, kako bom to, grejo kar pogledat. Prolječe na moje rame, slječe džuđevak, zeleni džuđevak, zeleni. Svima osim meni drumo, vi odose, a ja ostanema zvijezde darice. Ti nisi Nika Zorjan, ti si Senidah. No, ne predravajmo. Mislim, ful dobro, ampak zdaj imam pa eno idejo. Namesto, da se tu midva malo jaz sramotim, malo ti. Kaj pa če midva en sramotni featuring udarimo? Ja, prosim. To Okej. bo zdaj za konec, bo glih pika na i. Greva kar tako skupaj udarva. 3, 2, 1, opa! In... A veš, da jaz tega... Kaj je to? Bitch, better have my money. To je? Rihanna. Pay me To what you owe To še me. ni prišlo do Laškega. Pay me what you owe me. Tudi angleška, ne razumem. Bohemian Rhapsody, ja, to pa gre. Ja. Freddy, jaz bom Freddy, ti Jaz boš bom pa pa Rihanna. Rihanna. Ne, ne. Gremo. Gremo kar. 3, 2, 1. 1. Wow, wow, bitch! Better have my money. You should know me well enough. Bitch! Please don't call me on my bluff. Carry on, carry on. Ja, ne smem carry on. Pa ne, on my bluff. Kaj sem rekla spet? A ja, sem rekla on my bluff. Wow! Prvi dan duet, kaj praviš? Ne vem, če bo to gledal, si jih najbolj navdušen. To ni bilo najbolj Ne. okej. Mislim, glej, sej bistvo ni to, koliko je dober, važno, da se zabavamo. Tako, da se imamo fajn. Mi imamo vse, pravče. Ne, viš, to nama že bolj gre. V glavnem, da se hecamo, da se vi tam hecate, da se mi dva tu hecamo, da se vsi skupaj hecamo, ker če ne bi bilo heca, ne bi bilo otrok, pa ne bi bilo nas. Ja. In Nikica, dej, ker zaključi tale video. Boljše. Da si v gostilni. Ne, se pa malo odprejo. Gledam, da je dol noge, pa bomo lepo izgled otrokom. Če vam bil video všeč, lajkajte, šerajte, subscribajte. Tule imate priporočen video, tule video, ki je bil na zadnje objavljen. Tule je subscribe, pa zvonček bi Ula rekla. Lepo se mejte in adios amigos! Veliko se smejte, čau! Prica,